El bruxismo o apretamiento es una patología que consiste en el desgaste de los dientes, muchas veces por temas de estrés, problemas de erosión ácida. Eso conlleva un desgaste de los dientes que causa muchas veces dolores de cabeza e incluso rotura de empastes, etc. Para tratar el bruxismo utilizamos férulas de relajación nocturna o de descarga. Es necesario tomar unos moldes individuales de cada paciente para que el laboratorio nos fabrique la férula de descarga a medida. Pasaros por la clínica de Leyeta y os haremos un estudio individualizado para explicaros esta patología.